Yun! Wow! Yun na. Huli. Huli yung pula tsaka hito. Yun, ayun, pula king. Siguraduhin mo yung kulay pula king tsaka yung hito king. Yun. Yun. Kita mo king? Ay, may hito pa. Dalawa. May hito, dalawa king. Yun. Ay, hala, laki ng hito. Dalawa king. Tsaka yung pula. Ayun, pinakamasarap dyan king. Yung kulay pula talaga. Yung kulay pula. Ayan, siguraduhin mo yung kulay pula dyan. Yan talaga yung pinakamasarap. Eh, hito, malapit na makawala yung hito, king. Kita mo yung hito? Dalawa? Ay, pati pula nakawala. Nandyan. Siguraduhin mo na yan, king. Ayun, ayan. Yan, kitang-kita yung kulay pula. Ayun, wow, buti na lang nakuha yung kulay pula, king. Ay, napakaswerte mo talaga ngayon, idol. Yung hito. Yung hito.